To guys, tabuk hwnkhe chwng Jaiti Baris thana hwnkhe ba misti paitlang sinai. O ani logini borok rok hwnkhe moto nong saima kai chamri tujak. Hwnkhe beraina phailaimani songlai tonglaio duphang nangwi wak bahan. Cute cherai bwsa naithok naithok. Bo class o pori na? Six. Class 6 o pori bo. Bo pori na? Bo yango khai misti distribute wngnai. Iko. Good morning guys, jotono no lamsogo tini ni kwtal video o tini hwnkhe naidi hothat khai mane beraina bagwi ma thangnai nong nai tongdi soya sak last porjonto ang tam kan thang tong naidi norok gamsa kanjak rok se nungnai hwnkhe gamsa kanjak hwnkhe megen thanai taban sut sumna ri jaga jaga sut aro subui hwnkhe tabuk sawi malai rikha norok sut naharwi thanai. Malai bai hino kolok twi bai malai iko bor thana phailai na. Giya thana bo. Hwnkhe bo bwrwi de hamno khe comment khe sabai do. Bano phone mang khai tongo. Tamo hwnkhe miss call tam tam rok mang khai tongo. To guys, tabuk hwnkhe chwng Jaiti Baris thana hwnkhe ba misti paitlang sinai. To yango naidi malik Somiron da, bini oro misti paiphaidi, Chekdi Bazar, bini oro no block o. Hwnkhe bini oro twlang thangsinai, phai sok paijak, hwnkhe tabuk chwng pailainai oro chips. Yang nasi re, no. Hwnkhe guys, nok soya sak vlog no nai tongdi, tini vlog ekdom jabardast wngna thang tongo. Last porjonto naidi. Hwnkhe channel tumung tabuk kwtal khungjak khe channel subscribe khaidi, tei like khaidi, comment khaidi. Nai tongdi ekdom paya sak porjonto jabardast oro tongo misti dogan naidi. Yango chini gari iko tabuk thalai sinai ah jaga. Guys, ampra phai sok paikha. Load gari ekdom overload. Hwnkhe chakliya. Hwnkhe aro tabuk chwng iko nok chwng bai tan bai thang. Nok khnadi. Bono to nok si nukno paikha na, bini bai bwrwi masa nainani. Bangladesh border o. Hwnkhe tai iko bwrwi kaham kaham bangmani bagwi o jaga bwrwi mang ta kubung, bwrwi to saimano bohok kotor kubung kubung yango tongo. Hwnkhe bo kaham no, ang je buji mankha. Hwnkhe mon bagwi bwrwi nang thalaio, nai tong norok, soya sak phonto, yango yong khai bo bini siji, mwkhang kholok terwi tong ter kha ta. Jai hok, hwnkhe thangwi malainai, chwng oro rikha. Poddobil, Poddobil purana rasta, purana lama, yang tigino chwng belai kheno guri laikha tini. Hwnkhe nai tongdi rubber bagan, naithok naithok, iko chwla kaham kaham rok. Norok bo nukha khe subscribe khaidi, nokno sak langkha. Hwnkhe bwskango thang nalai teibo tam tam rok. Tini ekdom vlog jabardast no thang tongo, norok paya sa nogo. Huijak tongmani. Siniya lama se bwswk balaikha. Iko chini, iko tei kaisa tongo auto yango. Hwnkhe yango tabuk thanai. Guys, पहुंच गया हमारा, जहां आना है, वहां पहुंच गया। Sok paikha. O ani logini borok rok, hwnkhe moto nong saima kai chamri tujak. Hwnkhe tini rinai. Iko. Phai tongo, nai tongdi, soya sak last porjonto norok. Phai sok paikha, hwnkhe iko. Chamri bai hamjwk mokhai. Yango driver. Hwnkhe naidi bwskango tabuk tamo laino chwng to sok paikha. Bogabil, Jumia. Rokno charna bagwi already dead body duita khilaijak. Hwnkhe yango naidi, bo ani mung twino da Pungkhirai, ani mung bo Pungkhirai, bini mung Pungkhirai. Hwnkhe chwng solai solai no bo tam khai. Wak bahan helep tongo, nasiri yang wak bahan. Ulo sini yang na. Hwnkhe ko nok phangmo, nok malik. Hwnkhe mala linai. Yango hwnkhe nok nuknai. Mane bank. Oro no jotono balance, bank, rang jotono tongo. Nogo kakha khai, nograi rok, chini niyom bo tongo hwnkhe, yakung suna nang pho, hwnkhe. First time. Oh, ni banjak, hidden? Hidden relative na? Ang tisa bo rikisa, hwnkhe yang bo kala kaham kaham. Kaham kaham, sana tok khe. Nini bwswk tong thana nai, yang khe yang bwsa. Hwnkhe ang sasini sarna. Yang nasi di. Mo khai iko Sonamoni. Bokto Colony. Ya. To yang nasi di. Tam khai noro. Mo kha nok malik da. Yong yang nasi kare ni bung tamo. Aryan. Hingke mo khe yong Aryan ni nok. Hingke iko Kusuma hai ano sana sana da. Iko. Tala. Bura dang jakha. Wah, saya minta kata bura hai kha. Busuk, busuk mase, busuk malai balo sare. I love you. Kaisa sir kai. I love you, thank you. Thank you. I love you, thank you. Bwsai, bwsai rok sa tamjang khali tongmung rok solaiye. Omo da yong. Omo da o kotorma wngkha bwla. Nini dara khai. Nini dara khai. Iko di yong bai iko di kasa di yala. Tamo ko tola. Iko mo khai dara ni bwsajwk chwng phainai. Mo yong bwsai ni chwla mani. Yang hagari yong. Yang hagari. Ni mung tamo? Mo khai chini yang ni do. Mo khai nong mali yong. Iko. Mo khai kaham. Bo nok rok tamo khai. तो गाइस, यहाँ पहुँच गया हम, जहाँ पहुँचने वाला था, यहाँ पहुँच गया। तो देखो, नॉर्थ ईस्ट त्रिपुरा, खोवाई डिस्ट्रिक्ट का अंडर रहने वाला हम, ये है दोलाबिल जुमिया कॉलोनी। तो आप पूछा hide and relative का घर, तो देखते रहो ब्लॉग को लास्ट तक और एंड तक बने रहो। Thank you. Guys, ani khe to interesting, hwnkhe cooking, hwnkhe oro phai sok paikha, hwnkhe ang tei tongmaliya, ma nailai sinai tamo hwnkhe sikamuk, hwnkhe naidi, sikamuk obo patla se hinphano kwrak bo tongo, obo kolokjak. Hwnkhe yango chwng bwrwi kwtal phai man phaikha, je bwrwi nainai hinmani mo dangka saimaliya to ulo se nailai sinai, hwnkhe bo sikamuk swnam tongo, muya bai songnai. Hwnkhe nai tongdi norok choyasa class phonto. Tabuk khai jotono kaisa kaisa khe porichoi chwng lainai do. Naidi, hide and relative ni nok phaijak. Bo hwnkhe ani buprangjwkni bahanajwk, mane ani buprangjwk ta. Hwnkhe bwrwi kwtal. Mo khe norok no thokai maliya sindul phunjak hwnkhe borok bwrwi kwtal hinwi sai mansina ba. I khe yango dang khaisiri bwrwi kwtal. Bwrwi rok phatwi kwrwngwi tongo hwnkhe ang rinai hindai phatwi. Darkas tong nang tongkha po. Rajan buma rani. Ne. Raja de. Hingke phaya konai kwai kwai biri biri ngai tongkha bikya. Ang saya. Hingke tabuk mo hingke ani buaini, ani buaini bini dabra mane yong bwrwi, ani bwkrajwkni bibini bwkra. Hingke bwkra hingke borok tei bwswk din tongnaino naidi, chwla to kaham no. Hingke nai koisi de thana bagwi ready tei bisi din kwrwi kha. Atwi hinwi bon tini bwrwi, bo bwrwi sikla manwi belai khe tongthokjak tongkha. Yang o tongo bwrwi. Bwrwi mankhe tini yang khe chwla. Ekdom parani style, village style chini cooking nai tini. Poultry chicken recipe. Hingke borok tabuk oro cutting. Hingke belai no expert borok. Hingke yang to ang phayung tongo. Pura para no explore khlainai. O gana rogo bwrwi rok takhar de ang phai tongo. Omo khai yong bwrwi, abo tabuk ani yong bwrwi ni bini chamaijwk. Hingke mo bwdai bai na. Hingke bai. Hingke mo khe mayo jang na kwlai kha. Mayo. Hingke mo bo mayo. Bumung sadi nini. Pure cherai bwsa naithok naithok. Bo class o pori na? Six. Class 6 o pori bo. Bo pori na? Bo jaga pori, bo school o? Bogabilo. Hingke naidi. Cherai rok naithok naithok khe yong bwrwi ni busuk na yong bwrwi. Yong bwrwi ni busuk. Hingke beraina phailaimani songlai tonglaio duphang nangwi wak bahan, muya bahan, scrap rok chakhwi chanai, tok bangma takhuk se bwswk bango. Mo pungkirai horo mokol nukya phuru para guri horwi gumani iko malik thangkha. Hingke yango lai tongo chukur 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 chukur. Borokno tamo khaibai kha. Hingke nok sini mak bai di borokno kaham khe. Jephuru malai phuru aphuru kok sadi. Hingke mo khe chakhwi chanai. Mo khe bachai, mo khe ani bachai phu. Hingke abo tamo kok kwlai khe ani khe bachai kwlaiya. Bini simi no bachai. Hingke nai tongni nok choyasak. Yang khan bachwi, nwng se han bachwi hwnkhe. Tohan songna bagwi ready. Bo longni kandi himani kanya suit bo dik si thangkha. Siri si. Ni suit. Siri si. Tam sima haila. Yango khai misti distribute wngnai. Niko. Tini o jaga. Guys, mo hwnkhe tamsi kwmang Bogabil, Jumia Colony, Ika school gana thik berajak. Hwnkhe oro phai ang khub kiri maijak tongo do. Hwnkhe norok ano wansano soljak bo khe naigiri. Koi aiso thing tongo. Koi aiso thing tongo. Hwnkhe watwi wariya guys malai. Guys, hwnkhe vlog painani digi thang tongkha, mono nok malik nasidi, chini da Pungkirai, hwnkhe mo hwnkhe to Sala Saheb, main commandant bo, hwnkhe chwng vlog paina digi jotono no phunuknai, mo khe ang bo Sala, mo Pungkirai ni buphayung Wakirai, ani bai bung solai solai mangno jotono, ani bo Wakirai no, hwnkhe tabuk yango jotono phunuknai, hwnkhe mo hwnkhe buai. Ang buai. Hwnkhe mo hwnkhe yang nasidi. Hey, bo khe nayok. Hwnkhe morok bo. Yang nasidi nwng bo. Le 10% battery tongsio. Hwnkhe battery chakha. Chakha. Battery kwrwi kha chakha phaima. Battery kwrwi kha hwnkhe vlog oro no painani digi thang tongkha. Mo hwnkhe nayika Sri Karishma Kapoor, hwnkhe mo khe Raveena Tandon, bai hwnkhe bo Divya Bharati, bachwi, bachwi hwnkhe Ayesha Jhulka, yango hwnkhe Nita, tamni Divya Bharati, hwnkhe mo hwnkhe sana kokre Akshay Kumar, hwnkhe yango, mo hwnkhe yang phadi, yango Pushpa Rani. Hwnkhe mo khe nok malik, mo khe nok saimano. Hwnkhe vlog painani digi thang tongo, norok bai chana rok, chama rok tei share khai maliya. Hey guys, tini bagwi amsano wngsinai, norok bai chama rok tei share khai maliya. Tini vlog oro no mwthak rijak jotono no dibor kaham. Tei malai phinai norok bai next video o. Nai tongni se vlog no, tumung kwtal channel no subscribe khaidi. Tini oro no jotono no tata.